Nej cov hluas mas muaj zog tiag tiag, teb pliag xwb ces tej mov txawb pawg lug saum no nej lub dag lub zog xwb na. Nej mas Tej lus noj pib los tau. Qab nab no yog Tim mej tug nrog hluas los nqa ib khob rau no na. Ntau noj cov no xwb na. Rau qhov tias ntau lom zem xwb peb tsis yog ntau xeeb xeeb dab tsi. Noj cov no na. Zaum pem ntua koj na, zaum ntua koj na. Zaum Nplooj. Me ntsis nej xub me ntsis tos kuv, kuv mus xa me ntsis npav ces kuv rov qab los xub nej tau no, kuv xa kiag zaum. Xa npav tias dab tsi, Noov En tid na. Tias Noov En tid xwb. Tsis, tim Mab Nyuas tim no. Cov no na, xyov leej twg phum ngas li na, sawv daws sib zog ib yam nkaus, thaum kawg tau los noj ib yam thiab xwb. Yeej ncaj ib yam nkaus xwb mas yom. Yog tias tes taw no ces nyias ncaj nyias tab sis qhov ncauj ncaj ib yam nkaus xwb na. Yeej tsis muaj tus ncaj tshaj tus li. Ntaus xab mem xwb. Los mas coj koj cov tub los mas. Nag hmo lawv pab xeem nraud thiab, pab tuaj peb cov tais zaum tog, ob leeg thiab los. Hmo no lawv tseem tuaj keb no. Tuaj ces tuaj no. Nag hmo nej ntaus txog tsawg moos a? Peb ntaus txog 9 moos tawm. Hmo no nej rau siab na, kuv mus ces tej zaum ces 8 moos xwb kuv rov qab los nrog nej haus ntag lauj. Mus, tuaj pab nram tub lub no na, lawv qab tuaj na. Pab yawg ntaus ua ntej lawm, cov pib ntaus tas tas lawv qab tuaj. Peb tseem noj pib os. Nej noj ces kuv thaij tsis tau ces kuv tsum tau noj ib tug thiab. Noj pib na. Ib yog me nyuam Hmoob Nus Hej na, kuv tuaj nrog peb xub. Muab Nus Hej leej twg? Tuaj hnub no, tuaj hnub no los tuaj hnub twg na? Tuaj no. Muaj koj tsib kom lom zem tau kuv. Xa kiag npav kuv yeej tsis rov qab los, nej tseem nyob na. Pab yog tim tseem tuaj lab kheeb no, peb tseem rov qab sib rho hnia nyob. Neb tsis noj los? Los mas na. Cai npias lauj, cov hluas nej. Yuav tus me thiab tus hluas tshaj cov ho nyob no na. Me tshaj ces tshuav Nplooj ob tug tub xwb lauj, tus ntau ntau hluas. Caij rau tod seb. Tus sab tod yog tus muam, tso mas twb ntawd. Tus tub ntag. Lawv qab. Tuab ntws tuab ntws mas cov koob. No na, peb tuaj ua si peb noj lub xeeb thiab, haus cov niag npias, cov niag taub hau tsov no. Koob tawv tawv, kuv noj heev kuv noj cas. Noj tau. Rau siab ntso lub cas. Tej tus noj tsis tau hais tsis tau ces nyuaj. Noj tsis tau hais tsis tau ces yuav tuag no. Kuv muab niag xiab muab ntsis nplob tsaws los nram Vias los yuav kom kuv muab lub koob thaij rau nws thaij duab no kuv tsis muaj, nws qab ces koj muaj los yog. Thaij tiag na. Yog koob ib phav tawm, muab nqa tawm peb nyuaj siab lawm. Seb los tsis tshua txawm peem thiab muaj ib ob lub nyuag txaus siab. Mas tab sis mas yog phooj ywg sib paub zoo, muab like kawg mas, thaij video tej like, tiv like kawg mas, tsis ua cas, tsis khoom siv. Koob thaij mas tsis tshua puas thiab, tab sis mas yog phom no mas, yog qiv phom no mas xum qiv poj niam. Xum qiv poj niam mas poj niam tsis puas. Ua cas. Koj mas yog hais mas ntshe tsuas tsis kam lawm ces luag hais ntawd xwb, tab sis mas thiab txog txij lawm, lawv thiab yus yuav tsum saib thiab yog tus poj muab muab thiab. Poj niam mas, poj niam txawm li cas tsis kam li, qhov tias muab poj niam no mas vim qhov tias tsis kam. Qis lub nkauj lub kas, poj niam mas tsis Peb tsis tas li ntawd los tseem muaj ib co hluas nkauj. Lawv kam qiv los kuv tsis qiv thiab. Yog yus tus nkauj no tsis kam thiab os. Qhov yog tias cov niag hluas nkauj ua Qi cov tom tej tsob tej txiv kam kawg. Mas koj ib xa kuv mus, kuv caij yog lub mus xwb, rau qhov tias kuv mus noj tshoob kuv tau. Koj xa kuv mus los tau mas, koj xa kuv mus mam li ntau. Tab sis nej yuav tsum xub tiag na, xub kom tus cob khoom los txog tus cob khoom tseem nyob mus tham no na. Tsis laib tej koj, koj hais xwb las. Lub no yog lub tas, xoo xees lub pas tas koj ntaus ncaj ntawd xwb os, koj ntaus tsis tau ces tsis tau. Thaum peb tuaj hlob vau hlob nram. Nej luag koj, kuv mas tuaj dab rog no luag ces luag tsis tau. Hom nrig li koj na. Twb kom luag ntog tus tom luag tas npaum. Qhov peb ntaus tus lub hlob zam tsis tsa tawg hlo koj luag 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 ntag na. Ib muaj ces luag tsis tau. Luag ntaus nej mas Nej tais loj zog nej txhob xav li cas. Nej ob tug tuaj tshiab no los no peb ntaus tub thiab los zem na. Los npias no na. Kuv ces yeej ua teeb haj tas li kuv. Kuv tej zam tseem tsawg rau kuv. Los xwb kuv na. Peb cov no dag dag luag ntxhi tas li yom. Nws koj ncaj lawv tias npeeg koj txawm npeeg tiag mas tiag. Xab phaj lawv tseem tias lawv tus kub khuab tias ntshe kuv muab kuv tus los ua ib tsis ua ob tsis ua no. Los na, los haus npias na, los koj khob npias laj. Los me ntawd ne.